Jika ini dipotek gini bisa dimakan. Enak. Enggak. Kayak kasiate apa? Kasiate. Apa? Kasiate. Khasiat. Manfaatnya nggih apa? Enggak tahu. Jarimu jamu. Iya sih jam. Jamu bennya apa? Ben seger. Seger waras, warasan. Iya. Iya. Mau nyoba? Obat batuk iki. Oh iya, buat adik dimakan. Bukan daunnya. Dan ini Bunganya. Bunga apa? Bunga Temulawak. Iki bunga temulawak.